Short stories in Íselandi langöki. 2. Mjög óvenjulegur leiðangur. Mjög óvenjulegur leiðangur. Kafli 1 Skepnan. Þingvallavatn er stöðuvatn á suðvestur Íslandi. Það er á velþekktu svæði sem heitir Þingvellir. Það er vinsæl staður fyrir fjölskyldur að heimsækja. Fólk fer oft þangað til að taka ljósmyndir. Það fer þangað einnig til að njóta náttúrunar á sumrin. Veðrið er frekar milt á Þingvallasvæðinu. Það er oft skýjað og sumrin eru ekki of heit. Þess vegna elskar göngufólk Þingvallavatn. Sólveig er á meðal þessa göngufólks. Hún býr nálægt Þingvallavatni. Hún elskar náttúruna og hún elskar gönguferðir. Hún fer oft í gönguferðir í júlí. Það er hlýtt en ekki of heitt. Hverja helgi setur hún dótið sitt í bakpoka og fer í gönguferð í skóginum við vatnið. Gunnar, góður vinur Sólveigar, hefur líka gaman af því að fara í gönguferðir. Hann fer oft með Sólveigu. Síðustu helgi ákváðu þau að fara í gönguferð nálægt Þingvallavatni. En á endanum breyttist hún í mjög óvenjulegan leiðangur. Sólveig og Gunnar hittust við byrjun göngunar. Hæ, Sólveig, hrópaði Gunnar meðan hann var ennþá langt í burtu. Halló, Gunnar, svaraði Sólveig. Ég er að koma, hrópaði Gunnar. Hann hljóp í áttina að Sólveigu. Hægðu á þér, Gunnar. Þú verður þreyttur, gæsalöpp. Ekki hafa áhyggjur, ég er með orkudrykki fyrir gönguferðina, sagði Gunnar. Hann benti á stóra bakpokann sinn og hló. Vinirnir tveir voru mjög glaðir að sjást. Þau töluðu dálítið saman. Síðan lögðu þau af stað í leiðangurinn sinn. Eftir nokkra kílómetra breyttist stígurinn. Hann klofnaði í 2 stíga. Hvaða leiðina ættum við að fara? Spurði Sólveig. Til vinstri eða til hægri? Gæsalöpp. Förum til vinstri, svaraði Gunnar. Jæja, en, punktur, ég held að ég vilji frekar fara til hægri. Gæsalöpp. Af hverju? Gæsalöpp. Sólveig leit á skóginn við vinstri stíginn. Síðan svaraði hún, það fara sögur þennan stíg. Það sá eitthvert fólk stóra, loðna skepnu þar. Punktur, virkilega. Trúir þú þessum sögum? Gæsalöpp. Æ, punktur, ég veit það ekki. Við getum svo sem farið þessa leið. Punktur, sagði Sólveig. Hún virtist áhyggjufull. Komdu nú, Sólveig. Við skulum prófa hana. Hvatti Gunnar hana áfram. Sólveig horfði á hann áhyggjufull. Síðan gengu þau niður eftir vinstri stígnum. Eftir 3 klukkutíma voru Gunnar og Sólveig ennþá á stígnum. Það voru tré allt í kringum þau. Það var orðið síðla dags. Sólveig spurði Gunnar, heldur þú að það séu furðulegar skepnur í þessum skógi? Gæsalöpp. Nei, ég held ekki. Gæsalöpp. Af hverju ekki? Gæsalöpp. Nú, ég hef aldrei séð furðulega skepnu. En þú? Gæsalöpp. Ekki í þessum skógi. Gæsalöpp. Fínt. Svo það þýðir að okkur er óhætt. Gæsalöpp. Sólveig hló. Ætli það ekki. Gæsalöpp. Þau héldu áfram gönguferð sinni. Nokkrum kílómetrum seinna voru vinirnir tveir ennþá að ganga. Sólin var lágt á himninum. Allt í einu gengu þau út úr skóginum. Fyrir framabraut þau var stöðuvatnið. Gunnar og Sólveig litu í kringum sig. Við vatnið var hús. Húsið var úr timbri og virtist vera mjög gamalt. Sjáðu, Gunnar, kallaði Sólveig. Sjáðu þarna. Gæsalöpp. Hvar? Gæsalöpp. Þarna. Það er hús. Það er úr timbri. Gæsalöpp. Ó, já, ég sé það. Förum og kíkjum á það. Gæsalöpp. Hvað þá? En hvað ef það er einhver þarna? Gæsalöpp. Ekki vera hrædd, Sólveig. Ég er viss að það er enginn þarna. Gæsalöpp. Vinirnir tveir gengu að húsinu. Áður en þau fóru inn, skoðuðu þau í kringum staðinn. Húsið lítur út eins og það hafi verið byggt fyrir löngu síðan, sagði Sólveig. Sjáðu ástandið á gluggunum. Glerið er mjög gamalt. Og timbrið er líka mjög gamalt. Gæsalöpp. Já, svaraði Gunnar. Ég myndi segja að það sé að minnsta kosti 50 ára gamalt. En mér finnst það ekki ljótt. Það er eitthvað við það sem ég kann vel við. Gæsalöpp. Gunnar leit í kringum sig. Allt í einu kallaði hann, heyrðu, Sólveig. Komdu hingað.
Á vatninu var lítill bátur. Hann var gamall og úr timbri. Hann lá í vatninu nálægt bakkanum. Gunnar leit á Sólveigu. Förum upp í hann. Gæsalöpp. Ertu að grínast? Svaraði Sólveig. Af hverju? Gæsalöpp. Við getum farið út á mitt vatnið. Gæsalöpp. Ég veit það ekki. Gæsalöpp. Gerðu það. Við skulum fara. Það verður gaman. Gæsalöpp. Allt í lagi. Sagði Sólveig. Hún hljómaði óhress. Sólveig og Gunnar fóru upp í bátinn með bakpokana sína. Þau reru hægt út á mitt vatnið. Sólveig horfði í kringum sig. Það er svo yndislegt hérna, sagði hún. Já, ég veit, það er fullt af trjám. Og sólin sést ennþá fullkomlega. Ég er svo glöð að við skildum koma hingað. Fáum okkur eitthvað að borða. Viltu eitthvað? Gæsalöpp. Auðvitað. Hvað ertu með? Gæsalöpp. Sólveig tók nokkrar kekskökur og samlokur upp úr bakpokanum. Gunnar tók fram orkudrykkina. Hvað viltu? Gæsalöpp. Þessar samlokur líta vel út. Gæsalöpp. Auðvitað. Gjörðu svo vel. Takk Sólveig. Gæsalöpp. Vinirnir tveir borðuðu samlokurnar sínar úti á miðju vatni. Allt í einu heyrðu þau hljóð. Heyrðir þú þetta? Sagði Gunnar. Já, ég gerði það, svaraði Sólveig. Hún hljómaði hrædd. Ég held að það komi frá húsinu. Gæsalöpp. Ég líka. Gæsalöpp. Förum og skoðum þetta. Gæsalöpp. Sólveig leit undrandi á Gunnar. Í alvöru, sagði hún. Já, komdu. Gæsalöpp. Gunnar og Sólveig reru tilbaka að landi. Þau settu upp bakpokana. Síðan gengu þau hægt að gamla timburhúsinu. Sólveig, ég vil fara inn í húsið. Gæsalöpp. Af hverju? Eigum við ekki að vera í gönguferð? Úti í hreinu lofti. Ekki inni í húsum. Gæsalöpp. Jú, auðvitað. En í skóginum er mikið af áhugaverðum hlutum. Mér finnst gaman að kanna áhugaverða hluti. Gæsalöpp. Ég er ekki viss. Gæsalöpp. Komdu. Förum inn í húsið, lagði Gunnar aftur til. Loksins samþykkti Sólveig það. Sólveig og Gunnar fóru nokkur skref í áttina að húsinu. Þau opnuðu dyrnar og gengu inn. Allt inni í húsinu var mjög gamalt. Enginn hafði búið þar í mjög langan tíma. Það var ryk alls staðar. Sólveig, sjáðu þetta, kallaði Gunnar. Rödd hans hljómaði undarlega. Hvað? Gæsalöpp. Hérna, við gluggann. Gæsalöpp. Sólveig skoðaði staðinn. Á gólfinu, í rykinu, voru nokkur mjög stór fótspor. Hvað heldur þú að þessi fótspor gætu verið? Spurði Gunnar. Ég held að þetta séu spor eftir ísbjörn. Svaraði Sólveig. Ísbjörn, Sólveig. Upphrópunarmerki. Það eru ekki neinir ísbirnir á Íslandi. Næstu ísbirnir eru mjög langt í burtu. Gæsalöpp. Þá hef ég enga hugmynd. En komum okkur nú út héðan. Gæsalöpp. Allt í einu heyrðu vinirnir tveir hljóð úr eldhúsinu. Sólveig og Gunnar hluppu í eldhúsið. Þau trúðu ekki eigin augum. Það stóð stór og loðin skepna í eldhúsinu. Skepnan sneri sér hratt við, fór út bakdyrnar og hljóp í burtu. Skepnan var með heilmikinn hávaða. Hún braut meira að segja hurðina á leiðinni út. Sólveig og Gunnar stóðu kyrr. Skepnan hvarf inn í skóginn. Sólveig var orðlaus. Hvað var þetta? Spurði Gunnar. Þau vissu það ekki. Kafli 1 upprifjun. Samantekt. Sólveig og Gunnar fara í gönguferð við Þingvallavatn. Þau koma að vatninu. Við vatnið eru gamalt hús og bátur. Þau fara út á vatnið á bátnum. Þá heyra þau hljóð. Þau fara tilbaka og inn í húsið. Í eldhúsinu sjá þau skrýtna skepnu. Skepnan hleypur út úr húsinu. Hún fer inn í skóginn. Sólveig og Gunnar vita ekki hvað skepnan er. Orðaforði. Stöðuvatn vatn. En. Hægri svigi. Lagjöngufólk. En. SG. Hægri svigi. Hikers skógur. Hægri svigi. Woods. Hafa gaman af tóvenjói, tólik. Eyðangur. Hægri svigi. Exjusjón, tríbrópa tóshóut. Stæra en guddrykkur. Hægri svigi.
Energidrink stígur. Hægri svigi. Pat. Minna en lopnatósplit tó diviti. Óðinn. Ati. Hægri svigi. Hæri. Skepna. F. Hægri svigi. Kreatur, animal, beast urðulegur. Ati. Hægri svigi. Stráng. Stæra en gur óhætt versap. Kíkja á tó hafi að lóu gat. Rætur. Ati. Hægri svigi. Skarið. Ístand. En. Hægri svigi. Stat. Jótur. Ati. Hægri svigi. Ugli. Vinstri svigi. Unna vel við tó lík. Ekki. Hægri svigi. Bankshór. Og var yfir orlag. Ertu að grínast? Ariói kitting með. Óa tó róf. Minna en anna tó explór. Ekja til tó suggest. En. Hægri svigi. Dust. Verfa tó disæppi. Skilningsspurningar. Veljið aðeins eitt svar við hverri spurningu. 1. Sólveig og Gunnar eru. A. Í Reykjavík. B. Á Þingvöllum C. Í Vestmannaeyjum. D. Á Vestfjörðum. 2. Þau eru í leiðangri að. A. Stöðuvatni. B. Baðströnd. C. Litlum bæ. D. Stórborg. 3. Á leiðinni eftir göngustíg rekast Sólveig og Gunnar á. A. Lítið þorp. B. Stórborg. C. Búð. D. Hús. 4. Þegar þau sjá bátinn á vatninu. A. Fara þau ekki upp í hann. B. Sofa þau í honum. C. Ákveða þau að það sé hættulegt að fara í hann. D. Róa þau út á mitt vatnið. 5. Meðan þau eru á vatninu heyra Sólveig og Gunnar hljóði í. A. Bátnum. B. Húsinu. C. Vatninu. D. Skóginum. Kafli 2 leitin. Sástu þetta, Sólveig? Sagði Gunnar. Já. Svaraði Sólveig. Hvað var þetta? Gæsalöpp. Ég veit það ekki. En það var mjög stórt og mjög ljótt. Gæsalöpp. Já. Punktur. Punktur. Eins og einhvers konar skepna. Gæsalöpp. Gunnar leit á Sólveigu og sagði, við skulum melta hana. Gæsalöpp. Ertu að grínast? Svaraði Sólveig. Kemur ekki til greina. Gæsalöpp. Gerðu það. Við erum komin hingað til að kanna. Við skulum fara á eftir henni. Gæsalöpp. Æi, Gunnar. Ég er alls ekki viss um þetta. Punktur. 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 Gæsalöpp. Gunnar og Sólveig fóru út úr gamla húsinu. Þau fylgdu fótsporum skepnunar inn í skóginn. Þau horfðu í kringum sig. Loks sagði Gunnar. Skepnan gæti verið hvar sem er. Við verðum að skipta liði. Gæsalöpp. Skipta liði, sagði Sólveig hissa. Ertu galinn, Gunnar? Það er undarleg skepna þarna úti. Og við vitum ekki hvar hún er. Gæsalöpp. Ég veit það, svaraði Gunnar. En við gætum tekið mynd af henni. Við komumst kannski í fréttirnar. Gæsalöpp. Ha? Upprópunarmerki. Gæsalöpp. Gerðu það, Sólveig, sagði Gunnar. Kannski er þetta einstök skepna. Kannski hefur aldrei verið tekin ljósmynd af henni. Hann horfði á Sólveigu og hélt áfram, það verður kannski grein í blaðinu um okkur. Kannski verður tekið viðtal við mig fyrir sjónvarpsfréttirnar. Við gætum. Punktur. Punktur. Upprópunarmerki. Gæsalöpp. Hættu nú. Þú ert alveg galinn, Gunnar. Ég ætti ekki að hvetja þig áfram en allt í lagi. Við skulum þá skipta liði. Gæsalöpp. Gunnar fór í eina átt. Sólveig fór í aðra. Sólveig sá engin merki um skepnuna. Hún hugsaði meira út í það. Loksins komst hún að einföldustu. Niðurstöðunni. Þau Gunnar höfðu ímyndað sér skepnuna. Hún var ekki raunveruleg. Nokkrum mínútum seinna sá Sólveig Gunnar í skóginum. Það var næstum orðið dimmt. Hún sagði Gunnari frá niðurstöðu sinni. Hún sagði honum að skepnan væri ekki raunveruleg. Gunnar var ekki sammála. Hann var viss að hún væri raunveruleg. Þau þurftu bara að sanna það. Allt í einu sá Gunnar skógarþykni. Hann vildi athuga hvort skepnan væri þarna inni. Hann bað Sólveigu að bíða. Þar sem hann fór inn í skógarþyknið, brosti Gunnar og veifaði. Sólveig beið eftir því að Gunnar kæmi út. Hún beið í þó nokkrar mínútur. Engin Gunnar. Hún beið í næstum því hálftíma. Enn sást Gunnar ekki.
Sólveig leit á farsímann sinn. Það var ekkert samband. Hún gat ekki einu sinni hringt eftir hjálp. Nú var hún orðin hrædd. En hún gæti ekki bara yfirgefið Gunnar. Allt í einu hugsaði hún, kannski fór hann tilbaka í húsið. Kannski þetta allt grín. Gæsalöpp. Sólveig gekk aftur að gamla húsinu. Hún horfði í kringum sig. En þá engin Gunnar. Hún ákvað að bíða. Ef hann að grínast, gæti hún líka grínast. Hún ætlaði að haga sér eðlilega. Hún myndi haga sér eins og það væri ekkert stórmál að hann væri týndur. Ha. Það yrði fyndið. Það var gamalt rúm í aðalherberginu. Hún settist niður og tók upp samloku. Hún borðaði hana og hugsaði Gunnar. Hvar var hann? Hvað gæti hún gert? Á meðan Sólveig hugsaði, varð hún syfjuð. Hún hugsaði ekki skýrt. Þvílíkur dagur. Ég bíð bara eftir Gunnari hér og... Punktur, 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 punktur. Þetta var síðasta hugsun hennar áður en hún sofnaði. Sólveig vaknaði snemma daginn eftir. Gunnar var enn ekki kominn. Hún vonaði að öll þessi upplifun hefði verið draumur. En hún gerði sér ljóst að svo var ekki. Hún var virkilega áhyggjufull. Kannski var þetta ekki grín. Sólveig ákvað að fara á næsta bóndabæ. Hún gekk tilbaka eftir sama stígnum. Loks kom hún að bóndabæ. Það var sunnudagur og þó nokkuð af fólki á ferli. Sólveig reyndi aftur að nota farsímann sinn. En þá ekkert samband. Ekkert. Hún varð að komast í síma og það strax. Sólveig fór inn í bæinn. Þar inni var frekar margt fólk. Sólveig vissi ekki hvað hún ætti að segja. Þetta var mjög óvenjulegt mál. Loksins ákvað hún að segja ekki neitt. Hún fór til bóndans og sagði, sæll. Mætti ég nota síman ykkar? Gæsalöpp. Auðvitað. Hann þarna á veggnum. Gæsalöpp. Þakka þér kærlega fyrir. Gæsalöpp. Fyrst hringdi Sólveig í númerið hans Gunnars. Farsíminn hans hringdi ekki. Kannski var síminn hans ekki í lagi. Þá ákvað hún að hringja heim til Gunnars. Síminn hringdi einu sinni, tvísvar, þrísvar. Af hverju svaraði enginn? Bróðir Gunnars var venjulega heima á morgnana. En ekki í dag. Sólveig hringdi einu sinni en það svaraði enginn. Hún skildi eftir skilaboð. Hvar þú, Gunnar? Upphrópunarmerki, spurði hún. Sólveig fór út úr bóndabænum. Hún stóð fyrir utan í nokkrar mínútur og hugsaði sig Sólveig var sjálfstæð kona. Hún var kona sem hugsaði mál til enda. Jæja þá, hugsaði hún. Ég þarf að komast til botns í þessu. Kannski viltist hann í skógarþykkninu. Og þegar hann komst út var Sólveig farin. Svo hann fór heim. Þannig var það. Sólveig varð að komast aftur heim til Gunnars. Hún hljóp aftur að bóndabænum og hringdi í leigubíl. Eftir 30 mínútur var Sólveig komin að húsi Gunnars. Þetta kostar 9.000 krónur, sagði bílstjórinn. Hér 10.000 krónur, sagði Sólveig. Gjörðu svo vel. Gæsalöpp vinstri svigi. Réttir henni afganginn. Hægri svigi. Vertu sæl. Gæsalöpp. Sólveig fór út úr bílnum og gekk að húsi Gunnars. Húsið var mjög stórt og fallegt. Það var á 2 hæðum og með garði. Það var í mjög góðu hverfi. Það voru stór hús og búðir allt í kring. Bíll Gunnars var fyrir utan húsið. Var Gunnar þarna inni? Hafði hann hringt í fjölskyldu sína? Sólveig athugaði farsímann sinn. Hún var nú komin í samband en það voru engin skilaboð. Hún hringdi aftur í Gunnar. Hún skildi eftir önnur skilaboð og sagðist hafa áhyggjur. Hún bað hann að hringja samstundis í sig. Ég skil þetta ekki, hugsaði hún. Gunnar keyrði heim í bílnum sínum. Af hverju hringdi hann þá ekki í mig? Sólveig bankaði á dyrnar. Það svaraði enginn. Hún bankaði 3 sinnum en enginn svaraði. Sólveig hafði áhyggjur. Hún fór að húsi 2 vinkvenna sinna, Elínar og Önnu. Vinkonur hennar voru ekki heldur heima. Hún reyndi að hringja. Það var slökkt á símunum þeirra. Það var eitthvað skrítið að gerast. Hún vissi bara ekki hvað. Allir vinir hennar voru horfnir. Sólveig vissi ekki hvað hún ætti að gera. Hún vildi ekki hafa samband við lögregluna. Hún vissi að Gunnari var óhætt vegna þess að bíllinn hans var heima. Það voru engir vinir heima sem hún gat beðið hjálp. Sólveig ákvað að gera eitthvað. Hún myndi sjálf finna Gunnar.
Sólveig tók annan leigubíl tilbaka að Þingvallavatni. Hún fór stíginn inn í skóginn nálægt húsinu. Eftir nokkrar mínútur sá hún gamla timburhúsið. En í þetta sinn tók hún eftir breytingu. Það voru ljós kveikt í húsinu. Kafli 2 upprifjun. Samantekt. Sólveig og Gunnar leita að skrítinni skepnu í skóginum. Gunnar hverfur. Sólveig fer í gamla húsið til að finna hann. Hann er ekki þar. Hún sofnar. Hún vaknar daginn eftir. Gunnar er enn ekki kominn. Hún hefur áhyggjur. Hún hringir í Gunnar. Hann svarar ekki. Hún fer heim til hans. Hún sér bílinn hans. En hún finnur hann ekki og hún finnur ekki heldur vinkonur sínar. Loks fer hún aftur í gamla húsið. Það eru ljós kveikt í húsinu. Orðaforði. Kemur ekki til greina Novei og utof til Kestjón. Skipta liði tó splitu. Jalinn. Ati. Hægri svegi. Krasi. Yðurstaða. F. Hægri svegi. Konklusjón. Mynda sér tó imaginn. Verða dimmt tó dark. Skóarþykni. N. Hægri svegi. Ticket sjélumbof tres. Reifa tó vafi. Assimi. M. Hægri svegi. Mopi e pón. Am. Eng. Hægri svegi. Sett pón samband. N. Hægri svegi. Sjeunekteon. Fyrirgefa tó leafi, tó abandon. Jirín. N. Hægri svegi. Jokk. Bóndabær. M. Hægri svegi. Farm. Jóndi. M. Hægri svegi. Farmir. Sjálfstæður. Ati. Hægri svegi. Independent. Hugsa mál til enda tó tingstróg. Eigubíl. M. Hægri svegi. Taxi. Am. Eng. Hægri svegi. Gapverfi. N. Hægri svegi. Neyðbóurhút. Samstundis. Atf. Hægri svegi. Riktavei. Aka eftir tó notíse. Reyting. F. Hægri svegi. Hlange. Differeng. Skilningsspurningar. Veljið aðeins eitt svar við hverri spurningu. 6. Til að byrja með hugsar Sólveig að skepnan sé. A. Raunveruleg. B. Krín. C. Gunnar. D. Ímynduð. 7. Seinna finnur Gunnar. A. Sérstakt tré. B. Annað hús. C. Bílinn hennar Sólveigar. D. Skóarþykni. 8. Sólveig sofnar. A. Í skóginum. B. Í báti á vatninu. C. Í rúmi í húsinu. D. Á bóndabænum. 9. Þegar Sólveig vaknar. A. Fer hún á nálægan bóndabæ. B. Fer hún í skóarþyknið. C. Hringir hún í foreldra Gunnars. D. Hringir hún í foreldra sína. 10. Þegar Sólveig kemur aftur að vatninu, sér hún. A. Eld í húsinu. B. Ljós í húsinu. C. Skepnuna í húsinu. D. Gunnar í húsinu. Kafli 3 uppákoman. Sólveig gat ekki trúað því. Það eru ljós kveikt í húsinu. Hrópaði hún. Hún fór eftir stígnum niður að vatninu. Hún skildi bakpokan sinn eftir við tré. Sólveig fór upp að húsinu. Það var komið kvöld og hún sá örugglega appelsínugul ljós inni í húsinu. Hún gekk í kringum húsið. Hún vildi sjá hver var þar inni. Það hlýtur að vera Gunnar. Halló, hrópaði hún. Þetta er Sólveig. Enginn svaraði. Allt í einu koma hljóð innan úr húsinu. Allt í lagi, Gunnar, hugsaði Sólveig. Þetta er ekki fyndið lengur. Sólveig gekk að dyrunum og opnaði. Hún var algjörlega óviðbúin því sem hún sá. Allir sem hún þekkti voru þarna inni. Það var svo margt fólk í húsinu. Mamma hennar var þar, aðrir úr fjölskyldunni, meira að segja vinkonur hennar, Elín og Anna. Sólveig, kallaði mamma hennar, ég er svo glöð að þú ert komin. Sæl, sagði Sólveig með gætni. Hvað er að gerast? Gæsalöpp. Jæja, sagði mamma hennar. Sestu niður, leyfðu mér að útskýra. Gæsalöpp. Sólveig settist á gamla rúmið. Hvað er að gerast? Sagði hún loksins. Allir í kringum hana litu út fyrir að hafa áhyggjur. Enginn sagði neitt. Hvar er pabbi? Spurði hún mömmu sína. Hann er í vinnunni. Hann kemur bráðum, svaraði mamma hennar. Sólveig leit herbergið. Vildi einhver gera svo vel að segja mér hvað er í gangi? Spurði hún. Móðir hennar stóð upp og fór að tala. Við höldum að Gunnar sé týndur.
Við höldum að skepna hafi tekið hann. Gæsalöpp. Hvað? Hvernig veist þú að við sáum skepnu? Gæsalöpp. Gunnar sendi okkur skilaboð. Hann sagðist þurfa hjálp. Síðan dó farsíminn hans. Við erum komin til að leita að Gunnari. Gæsalöpp. Núna? Spurði Sólveig hissa. Já, núna. Gæsalöpp. Allir tóku upp bakpokana sína. Þau kveiktu á vasaljósunum sínum. Þau voru tilbúin til að fara og leita að Gunnari. Þau fóru út úr húsinu og skipuðu sér í hópa. Sólveig stoppaði andartak við dyrnar. Hún stóð þar smástund. Ég skil þetta bara ekki, hugsaði hún. Gunnar myndi ekki stinga af aleið. Hann myndi ekki vilja gera mig hrædda. Og af hverju skildi hann senda skilaboð til mömmu? Af hverju ekki til mín? Og af hverju eru allir vinir mínir hér? En ekki vinir hans. Hún hristi höfuðið. Eitthvað kemur bara ekki heim og saman. Punktur, gæsalöpp. Eftir smástund horfði Sólveig í kringum sig. Hún gat ekki séð hópana. Hún gat ekki séð nokkurn mann. Hvar eru þið? Kallaði hún. Halló. Heyrir einhver í mér? Gæsalöpp. Sólveig gekk í áttina að skóginum. Kannski eru þau öll þar, hugsaði hún. Meðan hún gekk tók hún vasaljós upp úr bakpokanum. Hún kveikti á því. Það var að verða dimmt aftur. Hvar eru þið öll? Er einhver þarna? Hrópaði hún. Enginn svaraði. Ég skil þetta ekki, hugsaði hún. Hún leit í kringum sig í dimmum skóginum. Allt í einu sneri hún við. Það væri betra að bíða í gamla húsinu en að ganga í skóginum í myrkrinu. Sólveig fór tilbaka í húsið og settist aftur á gamla rúmið. Hún beið í nokkrar mínútur. Enginn kom. Allt í einu heyrði Sólveig hljóð sem kom úr eldhúsinu. Hún stóð upp af rúminu. Hún gekk hægt í áttina að eldhúsinu. Hún reyndi að gefa ekki frá sér hljóð. Hún vildi sjá hvað var að gerast. Voru þetta kannski vinir hennar? Mamma hennar? Bandstrikk. Hún kveikti á vasaljósinu. Þá sá hún hana skepnuna. Hún var mjög ljót og hún var að koma í áttina að henni. Sólveig æpti og hljóp út úr húsinu. Hjálp, hrópaði hún. Það var enginn þarna úti. Hún hljóp eins hratt og hún gat. En skepnan fór hraðar en hún. Hún var innan stundar beint fyrir aftan hana. Sólveig sneri sér við til að sjá hana. Hún datt niður af skelfingu. Hún var virkilega hrædd og fór því að sparka. Skepnan náði taki á fóunum á henni. Hún gat ekki sloppið. Sólveig hélt áfram að berjast. En skyndilega hætti skepnan og stóð upp. Hún rétti niður höndina. Hún vildi hjálpa Sólveigu að standa á fætur. Hvað er í gangi hérna? Hugsaði Sólveig. Allt í einu sá Sólveig hreyfingu í kringum sig. Allir vinir hennar og fjölskylda komu út úr skóginum. Þeir voru með kveikt á vasaljósunum. En þeir voru líka með eitthvað annað í höndunum kerti. Og þau voru að syngja eitthvað. Þetta var lag sem hún þekkti vel. Á þessari stundu skildi Sólveig allt. Skepnan fór úr búningnum sínum. Þetta var pabbi hennar. Til hamingju með afmælið, Sólveig, sagði hann. Síðan fór hann að syngja með. Hún á afmæli í dag. Sungu allir í kringum hana. Sólveig vissi ekki hvort hún ætti að hlæja eða gráta. Pabbi, varst þú skepnan? Varst það alltaf þú allan þennan tíma? Spurði Sólveig hissa. Já, elskan. Það var alltaf ég. Ég skemmti mér mjög vel í hlutverkinu. Hló hann. Síðan hélt hann áfram, við ætluðum að hafa partíið í gær. En þá kom eitthvað upp á skrifstofu mömmu þinnar. Svo við þurftum að flytja partíið til dagsins í dag. Gunnar fékk frábæra hugmynd. Hann lagði til að gera þér grikk. Hann gerði það til að koma þér í húsið í 2 daga. Gæsalöpp. Er það satt? Jú, þetta var nú meiri grikkurinn, sagði Sólveig og leit í kringum sig. Og hvar er Gunnar? Gæsalöpp. Gunnar gekk fram fyrir tré. Hann var fullkomlega hreinn og honum var algjörlega óhætt. Fyrirgefðu mér, Sólveig, sagði Gunnar. Við gerðum þér ansi slæman grikk. En við vildum að þetta yrði eftirminnilegur afmælisdagur. Og þú færð virkilega stórkostlega gjöf. Gæsalöpp. Pabbi Sólveigar rétti henni afmæliskort. Eftir þennan grikk. Það verður svo sannarlega að vera stórkostleg gjöf, sagði Sólveig hlæjandi. Hún opnaði kortið.
Í því voru nokkur pappírsblöð. Hvað nú þetta? Spurði hún og leit í kringum sig. Vinir og fjölskylda Sólveigar lyftu henni upp. Þau báru hana fram fyrir húsið. Við keyptum þetta gamla hús handa þér, elskan. Húsið afmælisgjöfin þín, sagði mamma hennar. Pabbi Sólveigar slóst í hópinn. Við ætlum saman að gera það upp, bætti hann við. Það verður sumarhúsið þitt, glæsalöpp. Sólveig fór að hlæja. Síðan fór hún að gráta af létti. Gunnari var óhætt. Henni var óhætt. Og hún átti þetta geggjaða gamla hús. Loksins gat Sólveig talað aftur. Nú, byrjaði hún, mig langar að þakka ykkur öllum fyrir þessa óvæntu afmælisgjöf. Og mamma, pabbi, ég trúi því ekki að þetta hús sé mitt, þakka ykkur fyrir. Síðan leit hún á föður sinn og Gunnar. Pabbi, þetta var nú meiri uppákoman hjá þér. En ég vil bara gefa skepnunni eitt mikilvægt ráð. Hún ekki velkomin gestur héðan í frá. Glæsalöpp. Hópurinn hló og söng dálítið meira. Síðan fóru þau inn í húsið. Það var kominn tími til að fá sér kaffi og kökur. Það var líka kominn tími fyrir afmælisbarnið að hvíla sig vel. Kafli 3 upprifjun. Samantekt. Sólveig fer tilbaka í húsið til að leita að Gunnari. Ljósin eru kveikt. Hún fer inn. Fjölskyldan og vinir hennar eru þar. Þau segjast vera komin til að finna Gunnar. Sólveig skilur þetta ekki. Vinir hennar fara út til að leita í skóginum. Sólveig íhugar hvernig málin standa hjá henni. Hún fer aftur að húsinu. Þar sér hún skepnuna. Skepnan eltir hana út í skógin. Sólveig dettur en þá hjálpar skepnan henni á fætur. Hún reynist vera pabbi hennar. Það eru allir að gera henni grikk. Þetta á að koma á óvart á afmælinu hennar og húsið gjöfin hennar. Orðaforði. Uppákoma. F. Hægri svigi. Her. Performance kann also mean. Happening. Jörugglega. Atf. Hægri svigi. Definitely. Viðbúin. Ati. Hægri svigi. Umpreparið notreati. Neðgætni séuti og usli. Lóvend deat. Vasaljós. En. Hægri svigi. Torg. Skipa sér í hópa to form groups. Stinga af toko afi. Eitthvað kemur bara ekki heim og saman sommerhingjust doest tí. Atu. Skelving. F. Hægri svigi. Panni. Sparka to kikk. Sleppa to get afi. Minna en esti. En. Hægri svigi. Kandei. Júningur. M. Hægri svigi. Sjóstu mig. Eitthvað kom upp á terveisa problem. Ég að einhverjum gríkt og plæja trikkon someón eftirminnilegur. Ati. Hægri svigi. Memorabey to remember. Mælistagur. M. Hægri svigi. Bistei. Slást í hópin to jógina grúp. Ég upp to reynovat. Jektir. M. Hægri svigi. Relief. Jekjaður. Ati. Hægri svigi. Kóol. Óvæntur. Ati. Hægri svigi. Surprising. Skilningsspurningar. Veljið aðeins eitt svar við hverri spurningu. 11. Í fyrsta skiptið sem Sólveig fer í húsið, finnur hún A. Gunnar. B. Föður sinn. C. Flesta af vinnum sínum og flesta í fjölskyldunni sinni D. Skepnuna. 12. Á meðan Sólveig stendur við skóginn til að hugsa A. Kemur eitthvað skrítið upp úr vatninu. B. Kemur faðir hennar upp að henni að aftan C. Hittir hún skepnuna. D. Fara vinir hennar í burtu. 13. Sólveig ákveður að A. Fara í trjáþyrpinguna til að leita að Gunnari. B. Hringja í farsímann hans Gunnars. C. Leita að Gunnari í skóginum. D. Fara aftur inn í bæinn. 14. Þegar Sólveig kemst aftur að húsinu A. Heyrir hún hljóð í eldhúsinu B. Hringir farsíminn C. Koma Elín og Anna inn í húsið D. Sofnar hún 15. Skepnan raunverulega A. Móðir Sólveigar B. Gunnar C. Faðir Sólveigar D. Raunverulegur ísbjörn